shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni February shata 9 ya, laban bat 1 ya shani re, Jinghpaw shata, maga ta, rumhpang 8 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte, buga ndau lamang, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wajau Lukas Hpau Re La Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Dai ni na hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 6, kaji 53 kaw na 56 hta na rai nga ai. Ya shanhte wora hkran de rap ai hpang, Genesaret de du ma ai. Dai yang e, hkali dun da ma ai. Shanhte hkali kaw nna pru wa ai hte, shawa masha ni shi hpe chye yu kau ma ai. Shanhte gaw grup yin mare kahtawng ni hkan kahkrang hkawm nna, shi nga ai shara shagu de machyi masha ni hpe panep hta hpai sa da ma ai. Shi shang wa ai gara mare kahtawng, gara buga hta rai tim, masha ni gaw machyi masha ni hpe mare htingwan e hpai tawn da ma ai. Shi a hpun palawng ban byau hpe ahtawk lu na lam ahkang hpyi nem ma ai. Dai hpe ahtawk hkra la lu ai ni yawng gaw mai tsai lu ma ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Madu Yesu Genesaret mare de du ai shaloi, masha wunawng wuwa, shara shagu na machyi makaw ai masha law law hpe Madu Yesu hpang de woi sa ma ai. Machyi ai masha ni Yesu a palawng matu hpe ahtawk hkra ai hte pyi mai tsai mat ma ai. Madu Yesu mung shi hpang de ndai zawn sa wa ai ni hpe tsawra matsan dum ai myit hte shamai shatsai ya nga ai. Anhte hta mung, machyi makaw ai lam amyu myu nga ga ai. Hkumhkrang a machyi ai lam, wenyi a gawng kya ai lam ni rai nga ai. Anhte a nma ni, yak hkak ai lam ni, gawng kya ai lam ni hpe Yesu hpang de la sa nna, shamai shatsai hkam la na ahkyak nga ai. Yesu hpang de kamsham myit kaba hte sit shang na ahkyak nga ai. Kamsham myit kaba hte sit shang ai ni yawng gaw, Yesu kaw na kaman lila hte wa ra ai ni langai mi pyi n nga ga ai. Yesu hpe hkap la kamsham ai ni yawng gaw, mai kaja ai prat de galai shai mat ai ni chyu rai nga ga ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte hkum ngau shagu hta ru yak kyin dut ai lam ni law law nga ga ai, machyi makaw ai lam ni nga ga ai. Dai yak hkak ai lam ni, machyi makaw hkrum ai lam ni hpe Yesu hpang de sa nna, tsi tsi hkam la ai rai yang, mai kaja ai chyeju ni law law anhte hkam la lu na re. Ya matut nna, Wajau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga. Dai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, lai wa sai bat hta shana ya lai wa sai, Hkristan Kun Dinghku ngu ai ga baw a ngam nga ai daw hpe bai garan kachyan mat wa na nngai. Npawt Nhpang laika hta Madu ning nga nna tsun da nga ai. Masha gaw langai hkrai sha nga na matu n kaja ai. Shinggyim masha a shinggyim nga pra masa hpe yu nna, nawku hpung gaw shi a shinggyim nga pra masa sharin achyin ai lam hta, dinghku hte shinggyim uhpung kahpawng kata na shi a lit hpe laksan ahkyak shada shatai nna sharin shaga ya nga ai. Dinghku gaw shinggyim uhpung uhpawng a shawng nnan na hte ahkyak ai seu rai nna, dai masha gaw shawng nnan lang tsawra myit hte tinang hkum hpe jaw ai lam hpe hkam sha lu ai. Tinang a sari sadang hpe chye na wa ai hte, rawt jat galu kaba wa na matu hkrun lam hpe hpang wa ai, nga nna Nawku Hpung a Tara Laika buk Compendium 212 hta ka da nga ai. Ndai lam ni hku nna, dinghku gaw shinggyim uhpung uhpawng a akyu ara a matu laklai ai hte galai shai n lu ai karum shingtau ai lam hpe galaw ya nga ai. Shingra tara hku nna dinghku gaw mungdan a shawng e nga ai hte, mungdan gaw dai hpe makawp maga ai hte n-gun jaw ya ra nga ai. Dinghku hpe makawp maga na lit hta, mungdan gaw hkrungran ai lam hpe sharin achyin ai lam hpe laksan myit maju jung ra ai. Hkristan chye na ai lam hta hkrungran ai lam gaw shingra tara hku nna byin pru wa ai, hkuhkau lam de shaga la hkrum ai masha ni hku nna, anhte a shingra tara kaw nna lui pru wa ai hte, Karai Kasang a ra sharawng ai hku nna byin pru wa ai uhpung uhpawng langai mi rai nga ai. Shinggyim masha ni a myit sawn sumru ai lam hta lu la mai ai hkungran ai lam a arawn alai ni gaw, hkum tsup ai lam, kahkyin gumdin lam, garan n mai ai lam hte sadi dung ai lam ni rai nga ai. Mungdan gaw mung shawa a akyu ara hpe daw jau ai hta dinghku hpe madi shadaw na matu shakut ra nga ai. Ndai lam ni hpe yu dat ga nga yang, Katolik Nawku Hpung a Cook of Canon Law ngu ai tara laika buk hta, kun dinghku hte seng nna, numla kanawn mazum ai lam, shangai chyinghkai ai hpaji masa, kalung ning galaw ai ma ni hpe hpaji jaw ai lam hte, mung shawa a tara rapra lam hte seng nna, ahkyak ai ga san ni hpe shabyin ya nga ai lam hpe mu lu nga ai. 1994 ning na mungkan shiga nhtoi hta Wa Sara Byin Yawhan Pawlu lahkawng gaw ning nga nna tsun da nga ai. Fundamenta Nucleus Society hku nna dinghku gaw shi a laksan sasana magam bungli hpe tup hkrak galaw na matu, mungdan a madi shadaw ai lam hpe tup hkrak lu la na ahkaw ahkang nga ai. Mungdan tara gaw shi a hkam kaja lam hpe n-gun jaw na matu, shi a lit ni hpe gun hpai lu hkra karum ya na matu madung tawn da ra ai. Dai ni na aten hta tara ni hku nna dinghku de ai a kahkyin gumdin lam hte maren sha re ngu sawn la na matu, shanhte a shingra tara hku nna shing n rai, shanhte a yaw shada lam hku nna prat tup n grin nga lu ai kahkyin gumdin lam hpe sawn la na matu, grau nna dip sha hkrum nga ai aten hta, dinghku a lachyum hpe gara hku mung n tsun dan lu ai hte, dinghku a akyu ara hpe hkam la lu na matu n mai byin ai lam ni byin taw nga ai. Dinghku a tengman ai uhpung uhpawng hpe n-gun jaw ai hte makawp maga na, shi a shingra tara hkrang hte shi a shangai chyinghkai wa ai lam hte n mai garan la ai ahkaw ahkang ni hpe hkungga lara na gaw, mungdan a lit rai nga ai, nga nna Sensimus ngu ai laika masat manga hta tsun da ai hpe mu hti lu nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Mai Ja Yang Jau Ginwang Loi Ling Hai Kyem hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Mai Ja Yang Jau Ginwang Up Wa Jau Paw Lahpai Awng Dang hte Wa Jau Hpau Dau Du Ja, Mungji Jau Ginwang Up Wa Jau Dau Hkawng hte Munggu Jau Ginwang Up Wa Jau Lahpai Shen Lum ni yawng, 2025 ning tup hta ngwipyaw hkam kaja ai hte asak htam magam lam hta awng dang ai zawn, ndai 2026 ning hta mung, Karai Kasang bau sim kawm ga yan na ngwipyaw hkam kaja shing lum ai hte, magam bungli galaw gun hpai sa wa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shadau Jau Ginwang, Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya ten mi wa mung, Lungchon Jau Ginwang, Husa myu kaw du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai, RVM magam gun ni hte shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai, ya ten hta bum ga, mali n mai wa lawng hkran de nga taw nga ai nlam amyu ni hte, ngai a kani katsa kagu kamoi makyin jinghku ni yawng hte n lu hkrum ai shaning law law na mat sai rai timung, ngai galoi mung myit dum let yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga ngu, myit dum akyu hpyi dingyang rai nga ai, makyin jinghku ni yawng hpe mung ngwipyaw shaning nan rai u ga ngu, shakram dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mose Jau Aseng Nam Um buga suk ngai lawk hta shanu nga ai Jan Monica Singhkang Roi Ja gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Ya ten hta shawng lam hta shakut nga ai amyu tsaw ni yawng hpe Wa Karai Kasang makawp maga bau sin ya u ga hte, majan hta asak ap nawng mat wa sai, share shagan ni a wenyi ni yawng hpe mung Madu Karai Kasang ngwi pyaw ai mungdan hta hpan sa ning ai nga shangun u ga, akyu hpyi dat ya lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina Sara ginwang Mukawng jau aseng Namsheng mare lawk 3 kaw shanu nga nna, ya ten hta magam bungli a majaw Pangwa ginra Hulu Shan bum kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Ave magam gun ni hte Ave shiga madat hkam la nga ai nu wa hpunau ni yawng mung ngwi pyaw hkam ja ai wunli hpring zup nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngai mu mada lu ai lam hpe ngai zawn hkam sha taw nga ai ni hpe n-gun jaw dat mayu nngai. Anhte masha law law hte magam bungli galaw hkawm sa ai shaloi, kadai mung hkrum sha na ga ai, kadai mung myit n daw ga, hkam sha lam mung n tawn ga, grau na shakut ga ngu mayu ai. Masha law ai shara gaw, tingnang hta grau byin ai, ningtawn ai hpe manawn masham, n ju n dawng, shatan n hkan gaw nga chyalu rai nga ai. Dai hta anhte n mai hkam sha taw nga ai, myit n mai daw ai, yawng hpe lai di lu hkra, anhte shakut ra nga ga ai. Shatan n hkan hkrum sha nga ai ngu ai gaw, masha naw kam tsun yang gaw, jaw ai hta la, shut ai hpe shading sharai la na matu hpaji jaw rai nga ga ngu, myit daw myit hten nga ai ni hpe n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waima jau ginwang, Maina RCM kyam kaw shanu nga nna, ya jeyang kaw shanu nga ai Maria Jinghpaw San Mai gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Ya ten hta shawng lam hta shakut shaja taw nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat nngai. Ya ten hta Waimaw shawng lam de nga taw nga ai kanau Jinghpaw Seng Hpung mung Madu makawp maga ya ai npu hta sak hkrung hkawm sa nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Male Lu Mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi shi Lasang Ji Pu shingwi shapyaw da ai, Hkawn a Myu Tsaw Brang ngu ai yungwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Namlimba jau seng mung lu sha ninghtawng Bagarai mare kaw nga lai mat wa nna, ya Pangwa ginra kaw bai du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta, laika hpaji shakut shaja nga ai jawng ma ni yawng hte ma ni yawng hpe, machye machyang laika hpaji sharin achyin ya nga ai sara sara num ni yawng mung, ba hkoi hkap madat la lu ga, laika hpaji hpe myit lawm ai hte shakut shaja sa nga lu mu ga matu, anhte a Myanmar mungdan mung alawan sha simsa wa lu ga matu kyu hpyi ai hte, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Muse jau aseng deng 105 kaw nga lai wa nna ya ten Henan Jingchyu kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw myit dum nga ai, ngai hpe galoi mung akyu hpyi ga ni mahkawn, buk na mahkawn ni ngai n chye na san dat yang, alawan sha tsun dan ya ai, ya ten hta, Miwa mung, Yinjang kaw shanu nga ai Sarama Teresa Lu Tawng grau nna ngwipyaw hkam kaja nga u ga, nta masha ni yawng, myit mang ai lam ni yawng mung, awng dang ai hte, galaw sa ai magam bungli ni yawng Karai Kasang shaman chyeju hte galaw gun hpai hkawm sa nga lu mu ga, ngu du nga ai shara kaw nna myit dum kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Prang Kadung jau aseng dinghkung kaw nga nna ya Dingsing jau aseng lana shara ninghtawng lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai, Tsunwa Hkawn Tawng gaw shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe chyeju dum ai. Ya ten hta anhte Wunpawng myu sha ni yawng a matu shawng lam shara shagu hta shakut shaja nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng, ba hkoi hkap madat lu ga matu, laksan akyu hpyi ya let myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa, shawng de Zabung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan hkam la lu ai chyeju mahkra, Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya na zawn ngwipyaw hkam kaja ai hte sak hkrung nga lu ai majaw mung, Madu Karai Kasang hpe ndang tsun hkra, chyeju dum shakawn nngai. Tut nna, ahkam akaja ai hte lam shagu hta rai tim, Madu Karai Kasang galoi mung lam woi ya ai hte matut sak hkrung hkawm sa nga lu nna, kau grup ya a matu akyu rawng ai hku sak hkrung hkawm sa chye ai, tsun shaga chye ai, chye machyang ni hpe mung galoi mung jaw ya nga u ga, ngu kyu hpyi nga let, yawng a matu, ba hkoi hkap madat la lu ga matu laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Laiza jau ginwang, Jeyang lawk 6 hta shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Hkungga tsawra ai ginwang up Aw Jau Naw Krawng, Aw Jau Sinwa Du, Aw Jau Joseph Nbwi Naw, Wa Sha Daw Daw Tang, Wa Sha Daw Sumlut Gam hte magam gun nga ai Aw Jau ni ni yawng hte e, Mama Mary Male Lu Mai hte Ari magam gun ni, grai magam gun nga ai mama ni yawng, ba hkoi hkap madat lu ga matu, laksan myit dum kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sinwa Hkawn Tawng, Magdalena Lasang Hkawn Ra ni laksan ra shawng hpyi shawn dat ai, Hkawn a Myu Tsaw Brang ngu ai, myu tsaw brang ni hpe shakawn shagrau ai, ga shalat da ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 944550477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.